ʻOku fakamālō atu ko e faingamālie kotoa pē ʻoku mau kei maʻu ke mau fanongo ai ki he leʻo fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. ʻI hono fakaongo mai he Tohi Tapu, mau kole ke ke hiko e veve mo e ngaohaʻa ʻemau ngaahi kovi, ke lava ke fakavaivaiʻi homau loto, pea fakamaama homau ngaahi ʻatamai ke mau tali angavaivai ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona ʻa ē ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko atu pē mei he fale ni, kae ʻatā muʻa mo au Maʻafu Palu, fakahoko atu ʻetau polokalama fakauike ko eni, ʻa e Lotu Tohi Tapu. Ko e hala ia kuo tofa ke tau fou ai mei taimi ki ʻitāniti. ʻA e lotu, fakahinohino kitautolu mei he Tohi Tapu, e meʻa ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau fai ki ai. ʻOku ou talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga, ʻoku tau faʻa felongoaki he polokalama ni, mo e fakatauange ʻoku tokamālie e tapa kotoa pē ʻo e moʻui ʻoku tau ʻi ai, pea neongo pe ko e hā e ngaahi tūkunga, ka ʻoku taau pē muʻa mo kitautolu ha fakafetaʻi. Koeʻuhi he ko hotau ʻOtua ko e matavai ia ʻo e lelei mo e kovi, pea ʻoku tau ʻilo ʻe kitautolu ʻoku tuha ʻetau moʻui mo ha meʻa ʻoku toe kovi ange. Ka ko e ngaahi tūkunga ʻoku tau ʻi ai, tau fakafetaʻi koeʻuhi he ʻoku fakalaolao ʻe he ʻOtua ʻetau ngaahi meʻa. Kae kehe, tau aʻu mai eni ʻetau fononga he tohi Ngāue ki he tohi Ngāue vahe 12. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga pē kiate kitautolu ke fakahinohino mei he Tohi Tapu ʻa e ngaahi meʻa ke tau tui ki ai, fekauʻaki pea mo e ngaahi ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fai ʻi heʻene folofola ʻi hono siasi. Pea ko e ngaahi meʻa lalahi ʻe tolu tau sio ki ai mei he talanoa ko eni. ʻE talanoa ʻi he Ngāue vahe 12, te tau fononga ai ʻi he polokalama ko eni. Ko e ʻuluaki, ʻe fakakaukau ʻoku tau maʻu mei heni, ko e ʻuluaki ʻoku pehē, ʻoku mahuʻinga ke hūfia ʻe he siasi hono kau taki. Ko e veesi ʻuluaki ia ki he 5. Veesi ʻuluaki ki he 5 ʻo Ngāue vahe 12 ʻoku pehē, pea lolotonga ia ne ala he tuʻi ko Hēlota ki ha niʻihi ʻi he siasi ke ngaohikoviʻi. Pea ne tāmateʻi ʻi heletā ʻa Sēmisi ko e taʻokete ʻo Sione, pea ʻi heʻene vakai ʻoku leleiʻia ai ʻa e kakai Siu, naʻa ne mō ia atu ʻo puke mo Pita. Pea ko e ngaahi ʻaho ia ʻo e tapu lēvani. Pea kuo ne maʻu ia, naʻa ne ʻai pilīsone, ʻo ne tuku hono leʻohi ki ha hoa ʻe fā, ʻo taki toko fā ʻa e sōtia ki he hoa. ʻO ne tuʻutuʻuni ke ʻoua ke hili ʻa e Pāsova, pea ne toki taki atu ia ʻo fokotuʻu ʻi he ʻao ʻo e kakai. Ko ia naʻe leʻohi pē ʻa siʻi Pita ʻi he pilīsone, ka naʻe ʻi ai ha hūfia naʻe fai tōtōaki ki he ʻOtua ʻe he siasi, koeʻuhi ko ia. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, veesi ʻuluaki ki he 5, ʻoku mahino kiate kitautolu, kuo ala mai eni e mafai fakapolitikale ke kau ʻi hono taʻofi tuʻu ki he malangaʻaki ʻo e folofola. Tuʻi ko Hēlota, ko e mokopuna eni ʻo Hēlota Lahi, ko e foha eni ʻo e foha ʻo Hēlota Lahi, ko ʻAlisitōpulo, ko e tuʻi ko Hēlota ko eni. ʻA ʻene ala ki ha niʻihi ʻi he siasi ʻo ngaohikoviʻi. ʻOku ʻikai foki ke foʻou kiate kitautolu ia ʻa e ala ʻa e mafai fakapolitikale ke ne hanga ʻo ngaohikoviʻi ʻa e kakai ʻoku nau tuʻu he kosipeli. Meʻa pē ʻoku foʻou kiate kitautolu ia ko e kau fakataha ai pea mo e ngaahi mafai pē ko eni he loto siasi, ʻi he taʻofi kiate kitautolu malangaʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Kae kehe, naʻa ne tāmateʻi ʻi heletā ʻa Sēmisi, taʻokete ʻo Sione. Fakamanatu mai kiate kitautolu ʻa e tala ko ē naʻe fai ko ē ʻe Sīsū kia Sēmisi mo Sione. Manatuʻi e talanoa ko ē ʻia Maʻake vahe 10, ʻe haʻu ʻena faʻē ʻo kole, ka hoko muʻa ʻa Sīsū ki hono puleʻanga pea ke na nofo, taha ʻi hono toʻomataʻu mo hono toʻohema. Pea talaange ʻe Sīsū, pe te na lava ke inu he ipu ko ē ʻoku ne teu ke inu ai, pe ke papitaiso he papitaiso ʻoku teu ke papitaiso ai. ʻA ia, mahino kiate kitautolu mei he aʻu ko ē ʻa Sīsū ko ē ki Ketisemani, ko e ipu mala ia ko ē ʻetau ngaahi angahala, ko e ipu ia ʻo e mamahi, naʻe pau ke ne inumia he kolosi, pea mo e papitaiso naʻe pau ke ne fou ai, naʻe pau ke tāmateʻi ia, pea telio ia, pea fakatoetuʻu ia ʻi hono ʻaho tolu. Ko e fakatātā ia ko ē ʻoku tau fakatātā ʻaki ʻetau papitaiso. ʻA e pekia, telio ʻo Sīsū, lolomi e tokotaha papitaiso ki he tahi, fakatoetuʻu ia ki ʻolunga, koeʻuhi ke fai ʻaki ha moʻui foʻou. Kae kehe, ko e meʻa naʻe tala ʻe he ʻEiki kia Sēmisi, te ne inu pē, te ne papitaiso pē, pea ko ia kuo aʻusia ʻa e ngaahi fakamamahi ko ē. Mou manatu ko e meʻa pē ʻoku tala mai ʻe he ʻEiki kiate kitautolu, kapau ʻoku ke fie muimui mai, pau ke ke toʻo ho kolosi, pea ke hoko ko hoku lahi, pea ke ke teuteu ai ke ke mate maʻa e ʻEiki. Kāinga, ʻoku ʻikai ha taha ia ʻoku tuʻu maʻa e ʻEiki ʻoku ʻaluʻalu lelei pē ʻene ngaahi meʻa. Ko e ʻuhinga pē ʻaluʻalu lelei ʻo e ngaahi meʻa, ko e ʻikai te ke lea ko e folofola ʻa e ʻOtua, ke ilifia ki he kau taki, Pea ʻoku ʻikai te ke tuʻu koe ʻo ʻalu ʻo fai e ngāue ʻoku totonu ke ke fai, ngāue fakafaifekau, ke ʻalu ʻo malanga, ke fakatomala ki he kakai, ke fakatafoki kinautolu mei he poʻuli. Mahalo pē ʻoku mahuʻinga ange kiate koe ia ho fuʻu lakanga, ʻoku ke nofo ai pē koe, ʻoku ʻikai te ke toe fai ʻe koe e ngaahi meʻa ko ia. Kae kehe, tāmateʻi he ʻeletā ʻa Sēmisi ko e taʻokete ʻo Sione, pea ne vakai ʻoku leleiʻia e kakai Siu. Mou sio ki he taha e ngaahi meʻa ko ē ʻoku, ko e ngaahi fili lahi taha e ngaahi kosipeli, ko e fai ki he mālieʻia ʻa e kakai. ʻOku lea pē ʻa Paula, kapau naʻa ne kei fai ki he mālieʻia ʻa e kakai, ʻikai ke lava, ʻikai ke nofo, ʻikai ke fakatangaʻi ia. He ko e meʻa ʻoku fiefia e kakai kotoa pē ia ke fai ki he mālieʻia ʻa e kakai. Ko e pehē ko e sio ki he tūkunga ko eni ʻoku ʻi ai e siasi he ʻaho ni, ʻa e afe ʻa e siasi ʻo tali ngaahi meʻa hangē ko e fakasōtoma, ngaahi meʻa taʻefakatohitapu. Ko hono ʻuhinga meʻa ʻoku tau afe ai, tau foʻi kitautolu hono fakatangaʻi kitautolu, tau saiʻia kitautolu ke leleiʻia e kakai ʻiate kitautolu, tau saiʻia ke manakoa kitautolu ʻe māmani, kuo tau tō kitautolu ke nofo ʻa māmani. Meʻapango, sio he konifelenisi ko eni Uēsiliana, ko e kau palesiteni ko eni ʻo e ngaahi siasi fakasōtoma, ʻomai e kau faiako ē ko ē ke nau ō mai ʻo akoʻi e kakai ʻo e siasi. Kae kehe, ko e ʻuhinga e talanoa, ko e ʻuhinga e afe ʻa e siasi he ʻaho ni, nau foʻi pē kinautolu hono ngaohikovia kitautolu. Foʻi ʻi hono lauʻikoviʻi, foʻi hono fakatangaʻi. Tau fakaʻamu tautolu ke lauʻi lelei kitautolu he kakai kotoa pē. Pea ko hono ʻuhinga ko ē ke tau faʻa tuʻu ai ʻo lea he ngaahi meʻa ko ē, ko e ngaahi meʻa ia ʻa e Tohi Tapu, ke tau hanga ʻo fakafoki e siasi. Ko e taha e ngaahi tukupā ko ē ʻoku fai ki ai e hilifakinima kimautolu ko e kau faifekau ko eni Uēsiliana. Ka hake mai ha tokāteline hala ki he funga e fonua te mau lea ke fakahaofi e kakai. ʻAho ni ʻoku ʻikai ke toe lea e kau faifekau, nau fakalongolongo pē ngaahi siasi fakasōtoma koeʻuhi he naʻa mole e fanga kiʻi monūʻia fakapaʻanga mo e fanga kiʻi meʻa pehē ʻoku nau maʻu he ngaahi tūkunga ko ia. ʻOku tau ongoʻi ko e meʻa naʻe fai ko eni ʻe Hēlota. Naʻa ne fai ʻe ia hono fakapoongi ʻo Sēmisi, pea ne vakai ʻoku leleiʻia e kau Siu, ʻoku leleiʻia e kakai. Kapau ko hoʻo moʻui ia pē, ʻoku ʻikai ke ngata pē he siasi fai pē. Kapau ko hoʻo moʻui ko e tokotaha koe ʻoku ke fai pē koe ke mālieʻia e kakai, ke manako, ke manakoa koe ʻe he kakai kotoa pē, ʻikai te ke feʻunga koe pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻikai te ke tuʻu koe ʻo lea ki he afe ʻa e kakai ʻo e fonua mei he folofola. ʻOku ʻalu pē taimi ko e fatongia ʻe ngāueʻaki ʻe he kau faifekau tokolahi ʻa e kiʻi foʻi folofola ʻa Sīsū ko ē ʻoku ne pehē, naʻe ʻikai te u haʻu ki māmani ke fakamaau ʻa māmani, ka ke moʻui ʻa māmani ʻiate au. Ke taʻofi ʻaki kimautolu ko eni ʻoku mau kei lea ki he ngaahi fakamalaʻia ʻoku hoko he fonua, ko e afe ʻa e fonua. Tokua ʻoku mau fai fakamaau kimautolu ka naʻe ʻikai ke haʻu ʻa Sīsū ia ke fai fakamaau. ʻAi, ʻe fai he ʻEiki hono fakamaau kitautolu, ka ʻoku mou ʻiloʻi, ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ke taʻofi e fai fakamaau, ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ka tau ka fai fakamaau, tau ʻuluaki toʻo e ngaahi fuʻu malamala ʻakau ko ē ʻi hotau mata. Koeʻuhi ke tau ongoʻi maʻu ai pē, ʻoku ʻikai ko ʻetau fai fakamaau, ko e fai fakamaau ʻa e fuʻu kakai māʻoniʻoni. Ko ʻetau fai fakamaau ko ē ʻoku fai ko ʻetau lea ko ē ki he kakai ʻo e fonua heʻenau ngaahi angahala, ko e lea pē ʻa e kau angahala ki he kau angahala. Lea pē ʻa e kau angahala kuo nau ʻiloʻi e moʻui ki he kau angahala, ke fakahinohino kinautolu ki he hala te nau maʻu ai e moʻui ko eni ʻoku tau ʻinasi ai. Sio, ko e meʻa pehē, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ke taʻofi ke ʻoua te tau toe lea kitautolu, ngāueʻaki ʻe he kau faifekau loi ko eni ʻa e fakakaukau tokua ke taʻofi ʻaki kitautolu e lea ki he ngaahi meʻa. Koeʻuhi he ʻoku nau pehē nautolu naʻe ʻikai ke haʻu ʻa Sīsū ke fai fakamaau. ʻIkai ke, ʻoku manako maʻu pē ʻa e toʻu tangata ke fai meʻa ʻoku leleiʻia e kakai, pea ko e meʻa naʻe fai ʻe Hēlota, pea naʻe leleiʻia e kakai Siu, pea kapau ko ʻetau moʻui ʻoku tau fai ke manakoa e maama ko eni, ʻoku teʻeki ke tau feʻunga kitautolu. Mahino ʻoku ʻikai ke tau toʻo ʻetautolu e kolosi, mahino ʻoku ʻikai ke tau teuteu kitautolu ke tau fakamā mo e ʻEiki, mahino ʻoku ʻikai ke tau teuteu kitautolu ke ngaohikovia kitautolu, mo tau fehiʻa kitautolu he ngaohikovia kitautolu, koeʻuhi ko e kosipeli. Tau fakaʻamu tautolu ke lauʻi lelei kitautolu ʻe he ʻEiki. Ko e pē ngaahi meʻa ʻoku ou faʻa lea ki ai ʻi he polokalama ko eni, ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻa hono fehiʻanekina mo e kau faifekau, ʻikai ke nau saiʻia fanongo ki he lea ngaahi meʻa ko ia. Ka ko hono moʻoni, ʻe kāinga, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻaʻaku ʻoku ou faʻa lea ʻaki e ngaahi meʻa ko eni, he ʻoku ou fakaʻamu ke mahino, ʻoku ʻikai ko ʻetau moʻui ko e fai pē ke manakoa ʻi māmani. ʻEtau moʻui ʻoku fai ki he leleiʻia ʻa e ʻEiki. ʻA e ʻEiki ʻofa ko ē naʻe pekia koeʻuhi ko kitautolu. Mou sio ki he meʻa naʻe hoko. Naʻe tuʻu ʻa e mafai, ngaahi mafai ko ē ʻoku nau tuʻu feinga ke tāmateʻi, ke fakangata e mafola ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. nau tāmateʻi e taki ʻo e kakai ko eni. Ka mou sio ki he meʻa naʻe fai ʻe he siasi, talamai naʻe ʻi ai ha hūfia naʻe faitotooaki ki he ʻOtua ʻe he siasi ko ē. Kāinga, ko ʻetau feinga tau ʻa kitautolu mo ʻetau ngaahi fili lahi ko eni, ʻoku ʻikai ke tau feinga tau tautolu fakaesino ke tau pehē ke tau kē pe te tau fuhu, mole ke mamaʻo. ʻIkai ke tau feinga tau ʻa kitautolu ha meʻa tau, talamai ʻe he ʻEiki ko e te ne toʻo e heletā, mate pē ʻene heletā. Ko ʻetau feinga tau tautolu ko e lotu. ʻO kole, fai e hū tōtōaki ki he ʻOtua. Koeʻuhi ko ʻetau ngaahi fili, ko e ngaahi fuʻu fili mālohi eni ʻoku tau fehangahangai mo ia. ʻA ko ʻetau feinga tau. Manatu pē ki he talanoa ko ē ʻa Paula ko ia ʻEfesō vahe 6, ki he ʻai ʻo e mahafu kotoa ʻa e ʻOtua. ʻOsi ko ʻetau ʻai e mahafu kotoa ʻa e ʻOtua, pea talamai leva ʻe Paula kiate kitautolu ʻEfesō vahe 6, pea mou lotu ʻo fai ʻaki e ngaahi hū kehekehe, hū ʻi he Laumālie. He ko ʻetau feinga tau ē. Tau feinga tau tautolu mo e fuʻu konga kau mālohi ko eni, ʻikai ke tau lava kitautolu haʻatau ivi, ʻikai ke lava ki haʻatau mālohi, pe ko haʻatau māʻoniʻoni, mole ke mamaʻo. Ka tau kole kitautolu ki he ʻOtua ko ē ʻo e ngaahi kau tau. Ngaahi kau tau ko ē naʻe mamata ki ai ʻa Kēhasi ko ē ʻa ʻIlaisa. Sevāniti ʻa ʻIlaisa, ʻia 2 Tuʻi vahe 6. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻā ke sio ki he ngaahi fuʻu konga kau. Talamai ʻe Saame 46 kiate kitautolu, ko Sihova ʻo e ngaahi kau tau ʻoku ʻiate kitautolu. Pea ko e ʻOtua ʻo Sēkope ko hota moʻunga ia. ʻA ia, ʻoku totonu ke tau pehē ʻetau falala. Mou manatu ki he lotu ko ē naʻe fai ko ē he kuonga ʻo Hesekaia pea mo ʻAisea, ʻa e lotu ko ē koeʻuhi ko e fuʻu konga kau ko ē ʻa Senakalipe tuʻi ʻAsīlia naʻa nau ʻunuʻunu mai ki Selusalema, pea nau lea ki Selusalema, ʻoua te mou toe falala kia Sihova. He ʻoku ʻikai ke lava ʻe ha taha e ngaahi ʻotua, e ngaahi fonua ko ē, ke fakahaofi e fanga kiʻi fonua mei he nima e tuʻi ʻAsīlia. Pea toki hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo tukuange ko e lotu ko ē naʻe fai ko ē ʻe Hesekaia, pea lotu mo ʻAisea. Pea hanga ʻe he ʻOtua ʻo fekau ʻene ʻāngelo ʻo tāmateʻi ʻa e fuʻu kakai ʻe toko 185,000. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke fakasiʻisiʻi e ivi ʻa hotau ʻOtua. ʻOku tokolahi ange kakai ʻoku kau mo kitautolu, he kakai ʻoku kau mo hotau ngaahi fili. Ko e meʻa mahuʻinga ia. Tau sio hotau ngaahi fili, ko ʻetau feinga tau tautolu ko e lotu. Kole ki he ʻOtua ke tokoni mai mo fakahaofi kitautolu mei hotau ngaahi fili fītaʻa mo e ngaahi fili mālohi ko eni ʻoku tuʻu mai kiate kitautolu. ʻA ia, ʻoku mahuʻinga hono hūfia ʻe he siasi hono kau taki, koeʻuhi ke haofaki kitautolu mei he ngaahi fuʻu fili mālohi ko eni koeʻuhi ke tau lava tuʻu. ʻOku ʻikai ko e hūfia pē kau taki ke nau moʻui lelei. Ko e hūfia ke nau lava ʻo malangaʻi e kosipeli, ke ʻoua ʻe taʻofi kinautolu ʻe he tēvolo. Ko hono ua, ʻoku hamusi ʻe he ʻEiki hono kakai ke nau ʻalu ʻo hoko atu e tala ongoongolelei. Ko e veesi 6 ki he 19 ʻo Ngāue vahe 12, fanongo pē kau lau atu. Pea ʻi he hoko ki he pō, kae taki atu pongipongi ia ʻe Hēlota, naʻe mohe ʻa Pita ʻi he vahaʻa ʻo ha ongo sōtia kuo kiʻi ʻaki ha seini ʻe ua. Pea tutuʻu ʻa e ongo leʻo ʻi he toʻomatapā ʻo tauhi ʻa e pilīsone, mo ʻiloange, naʻe tuʻu mai ha ʻāngelo ʻa e ʻEiki, pea malama mai ha maama ʻi he loki. Pea naʻa ne taaʻi ʻa e vakavaka ʻo Pita, ʻo ne langaʻi hake ʻo ne pehē, Tuʻu ke vave. Pea naʻe ngangana mei hono ongo nima ʻa e ongo seini naʻe haʻi ʻaki ia. Pea meʻa ʻa e ʻāngelo kiate ia, ʻAi hono ʻō, pea fakamaʻu ho teka. Pea ne fai, pea pehē mai ʻe ia, Ka hoa ho pulupulu ʻo muimui mai. Pea ne hū atu ʻo muimui kiate ia. Pea naʻe ʻikai te ne ʻilo ko e moʻoni ʻa e meʻa ʻoku fai ʻe he ʻāngelo, ka ne mahalo ko e vīsone ʻoku ne mamata ki ai. Pea kuo na tuku ki mui ʻa e ʻuluaki leʻo mo hono ua, pea na aʻu ki he matapā ukamea, ʻa ia ko e hūʻanga mei kolo, pea matoʻo ia kiate kinaua ʻiate ia pē. Pea kuo na hū ki tuʻa, naʻa na laka atu ʻo ʻosi mai ha hala ʻe taha, pea toki mole ʻa e ʻāngelo meiate ia. Pea ʻi he matala ʻa e loto ʻo Pita naʻa ne pehē, Tā ʻoku toki eʻa ni kiate au, kuo fekau moʻoni ʻe he ʻEiki ʻene ʻāngelo, pea kuo ne hamusi au mei he nima ʻo Hēlota, mo e fuʻu ʻamanaki ʻa e kakai Siu. Pea ʻi he oʻo kiate ia ʻa e meʻa, naʻa ne ʻalu ki he fale ʻo Mele ko e faʻē ʻa Sione, ko hono hingoa ʻe taha ko Maʻake, ʻa ia naʻe lolotonga ʻi ai ha tokolahi kuo fakataha ke hūfia. Pea ne tukituki ki he matapā ʻo e fale hūʻanga, naʻe haʻu ha kaunanga naʻe hingoa ko Lota ke fehuʻi. Pea ʻi heʻene ʻilo ko e leʻo ʻo Pita, naʻe pehē ʻene fiefia, naʻe ʻikai te ne toʻo ʻa e matapā, ka ka lele ia ki loto fale ʻo fakahā ʻoku tuʻu ʻa Pita ʻi he matapā. Pea nau pehē kiate ia, ʻOku ke sesele, ka ka taukave pē ʻa e taʻahine, ko ia pē. Pea nau pehē, Tā ko hono ʻāngelo ia. Ka ka hanganaki pē ʻa Pita ʻene tukituki, pea ʻi heʻene toʻo ʻa e matapā ʻo ʻilo, naʻa naʻa nau fakatumutumu. Pea taʻalo atu ʻe ia ke nau fakalongo pē, ʻo ne fakamatala kiate kinautolu ʻa hono fakahaofi ia ʻe he ʻEiki mei he pilīsone. Naʻa ne pehē foki, Mou tala ʻa e meʻa kia Sēmisi mo e kāinga. Pea ne hū atu ʻo ʻalu ki ha potu kehe. Folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, mahino ʻaupito heni, kapau te tau sio ki he tūkunga naʻe ʻi ai ʻa Pita, tūkunga faingataʻa ʻaupito ʻaupito ia ke fakahaofi. Ka mou sio ki he faʻahinga nonga naʻe maʻu ʻe Pita, talamai naʻe mohe ʻa Pita ia. Mohe maʻu ʻaupito pē ʻa Pita ia he vahaʻa kau leʻo ko ē naʻa nau leʻohi ia ke hoko ki he pongipongi ʻe taha pea toki taki atu ia. Tūkunga faingataʻa ko ē mo taʻemalava, naʻe hāʻele atu e ʻEiki ia ʻo fakahaofi ʻa Pita mei ai. Kāinga, pehē tofu pē ʻa ʻetau ngaahi moʻui he angahala. Hono haʻi kitautolu he angahala, lolotonga pē ʻetau tokoto ʻi he angahala, kuo hāʻele mai e ʻEiki ʻo veteange kitautolu mei ai. Pehē pē hono veteange ʻo Pita. Hangē naʻe seini mei hono ongo nima naʻe haʻi ʻaki ia, hanga ʻe he ʻEiki ʻo taki ia ʻo ʻave ke ne hao, ʻave ia tuku ki mui ʻa e ʻuluaki leʻo mo e leʻo hono ua, ʻave ki he uʻanga, pea na laka atu ʻo ʻosi mai ha hala ʻe taha, pea toki mole ʻāngelo. Ko e taimi ko ē ʻoku fakahaofi kitautolu ʻe he ʻEiki mei heʻetau ngaahi angahala, ʻoku ne ʻave kitautolu ki ha feituʻu te tau malu ai, te tau hao ai. Koeʻuhi he ʻoku fakaʻamu e ʻEiki ke fakahaofi moʻoni pē kitautolu. ʻOku ʻikai ke ne fakahaofi kitautolu ke tau toe foki ki heʻetau ngaahi angamuʻa. Mahino ai pē ʻoku ʻikai ke fakahaofi kitautolu ʻe he ʻEiki, taimi ko ē ʻoku ʻosi pē tali ʻa Sīsū pea te toe foki pē kita ki heʻete angamuʻa. Ka ʻikai ko e fakahaofi ʻe he ʻEiki, ʻoku ne ʻave ia kitautolu mamaʻo ʻaupito mei he ngaahi feituʻu ko ē naʻa tau nofo ai pōpula ki he angahala. Koeʻuhi ke mahino kuo fakatauʻatāina kitautolu, pea ne tukuange kitautolu ke tau ʻalu ai. Kuo tau tauʻatāina, ʻoku ne fakaʻilo mai kiate kitautolu kuo fai hotau fakatauʻatāina. ʻA ia ko e meʻa naʻe hoko kia Pita. Faifai pea fakaʻilo pea mahino kia Pita, matala e loto ʻo Pita ʻo ne pehē, tā kuo toki ʻi ai moʻoni ko e fekau mai ʻe he ʻEiki ʻene ʻāngelo ke hamusi ia mei he nima ʻo Hēlota, mo e fuʻu ʻamanaki ʻa e kakai Siu. ʻA ia ʻoku mahino kia Pita ko e meʻa naʻe tuʻunuku mai kiate ia. Tuʻunuku mai mafai ʻo Hēlota ke tāmateʻi ia. Tuʻunuku mai mo e ʻamanaki ʻa e kau Siu ke nau hanga ʻo fakangalivaleʻi ʻa Pita, nau pehē, ʻoku ʻikai ke lava ʻe he ʻOtua ʻo Pita ke fakahaofi. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ʻaupito, tau ongoʻi ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua lahi ia. Mai Saame 48, kinautolu fakamoʻui ʻe he ʻOtua ke tau lea ʻaki ʻo pehē, ʻoku lahi ʻa Sihova, ʻoku lahi ʻa Sihova. Ko e meʻa ʻoku ne fai ʻe Sihova, ʻe hamusi mei he nima ʻo Hēlota, mo e ʻamanaki ʻa e fuʻu kakai ko ē naʻe teu ke nau hanga ʻo fakangalivaleʻi ʻa Pita. Pea ʻalu leva ʻa Pita ʻo fakahā ia ki he siʻi kakai ʻo e siasi, fai ʻenau lotu hūfia he fale ʻo Mele ko e faʻē ia ʻa Sione Maʻake. Ko Sione Maʻake eni ko ē naʻa ne hiki e Kosipeli Maʻake. Pea ko Mele ko eni ko e tuofefine ia ʻo Panepasa. Pea ʻoku matamata ko e fale ʻo Mele, naʻe tuʻu ai e loki ʻi ʻolunga ko ē naʻe fai ai e Pāsova fakaʻosi, pea naʻe fai ai lotu hūfia ko eni ʻa e kau toko 120 ko ē naʻa nau, ʻa ia ko ē naʻe ʻuluaki hifo mai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate kinautolu, ko kinautolu ko e fale ia ko eni. ʻAlu atu ʻa Pita, nau sio mai e fefine ko eni sevāniti ʻa Lota. Faingataʻa ke nau tui, kinautolu, kuo fakahaofi ʻa Pita. Pea nau pehē naʻe ko hono ʻāngelo. Ko e anga ia e lau ʻa e Tohi Tapu ʻo pehē, tokua ko kitautolu kotoa pē ʻoku ʻi ai haʻatau ʻāngelo ʻoku tauhi kiate kitautolu, lau ki ai Hepelū vahe 1, lau ki ai Mātiu vahe 18. Naʻa nau pehē naʻe ko e ʻāngelo ʻo Pita ʻoku ʻasi mai ia he fōtunga ʻo Pita. Naʻe faingataʻa ko ē kiate kinautolu ke nau tali, ke nau tui tali lotu ʻe he ʻOtua. Naʻe faifai, pea mahino kiate kinautolu, pea nau fakatumutumu kotoa pē. Pea hanga ʻe Pita ʻo fakamatala kiate kinautolu e fakahaofi ʻa e ʻEiki mei pilīsone. Pea ne pehē ke tala kia Sēmisi, pea ne hū ia ʻo ʻalu ki ha potu kehe. ʻA ia, hiki ʻa Pita ia ki ha potu ʻe taha ke hoko atu e malanga ʻo e Kosipeli. Tala kia Sēmisi, ko Sēmisi eni ko e tokoua ʻo e ʻEiki, ko ē naʻa ne hoko atu leva e taki ʻo e siasi ʻi Selusalema, hoko atu ia meia Pita. Kae ʻalu ʻa Pita ia ki ha potu kehe ke hoko atu ai e malangaʻi ʻo e Kosipeli. Kāinga, ko e meʻa mahuʻinga ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ko hono ʻuhinga hono fakamoʻui kitautolu, hono veteange kitautolu mei he angahala. Pea ko e meʻa pē te tau ʻilo, ʻe lava te tau ʻilo kuo veteange kitautolu mei he angahala, kāinga, ko ʻetau mātuʻaki fehiʻa pē kitautolu ke toe sio ʻoku ʻasi e angahala ʻi heʻetau moʻui. He naʻe ʻasi pē angahala ʻi heʻetau moʻui, tau fehiʻa ke tau kole fakamolemole, tau kole ki he ʻEiki ke ne hanga muʻa ʻo toʻo e ngaahi angahala ko eni mei heʻetau ngaahi moʻui. ʻOku ʻikai pē ke tau toe fakaʻamu tautolu ke hā e ngaahi meʻa ko ē heʻetau moʻui. Ko hono fakatauʻatāina kitautolu, koeʻuhi ke tau ʻalu ʻo fakahā ʻa e lelei ʻo e ʻOtua ʻi heʻene fakahaofi kitautolu, ʻa e fuʻu māfimafi ʻo e ʻOtua ʻi heʻene fakahaofi kitautolu, ʻo tala ia ki he kakai kotoa pē. Ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ia ʻe kāinga, ʻoku ou fakaʻamu maʻu pē ke uki kitautolu. ʻOku ke ʻilo pē ko ho ngaahi kāinga, teʻeki ke nau maʻu ʻe nautolu e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke ʻilo pē ko ho ngaahi maheni, ke ʻilo pē kakai. ʻA koe ʻoku ke ʻiloʻi ʻa Kalaisi Sīsū ko ho ʻEiki. ʻA koe ʻoku ke ʻiloʻi ho huhuʻi naʻe fai he funga ʻakau, naʻe tutuki e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ko ē. Tonu ke ke lotu maʻu pē maʻasi, hanga ʻo leaʻaki e hingoa ʻo e ngaahi kāinga, ʻo e ngaahi maheni, kakai ʻoku teʻeki ke nau maʻu ʻe nautolu e moʻui. Ko hono fakatauʻatāina kitautolu ʻe he ʻEiki ke tau tala ʻa e lelei ʻo e ʻEiki, ʻa e fuʻu māfimafi ʻo e ʻEiki. Pea tau falala ki he māfimafi ʻo e ʻEiki ke ne vete ange. Mou sio kāinga, ʻoku fakaʻau e kakai, ʻa e moʻui ʻa e kakai kotoa pē ia ki heli. Pea ʻikai ke tau fakamatamata lelei ʻaki pē kitautolu e ʻauhia tō ki heli. He ʻoku ʻikai ke lava ke fakahaofi kitautolu mei heli ʻetau ngaahi fuʻu lakanga mahuʻinga he siasi. Mole ke mamaʻo. Naʻe maʻu ʻe Nikotīmasi e ngaahi fuʻu lakanga mahuʻinga he siasi, kae talaange ʻe Sīsū kia Nikotīmasi, kuo pau ke ke fanauʻi foʻou koe Nikotīmasi. ʻOku ʻikai ke tau maʻu ʻaki ʻe tautolu ʻetau tauhi e ngaahi fatongia ʻo e siasi ke haohaoa. Manatuʻi naʻe lava ʻe Paula ʻo tauhi e lao haohaoa, talaange ʻe, pea ʻilo pē ʻe Paula ia, neongo ʻene fai e ngaahi meʻa kātoa ko ia, naʻe ʻikai pē ke ne lava ia ke ne aʻusia e moʻui taʻengata. ʻA e ngaahi meʻa ia ʻoku fakatau ʻetau moʻui ʻatautolu ki heli he taimi kotoa pē. Ko e māfimafi pē ʻo e ʻOtua, ʻa ia ko ē naʻe fakamoʻui ʻaki kitautolu ʻe he kosipeli. Ko e māfimafi pē te ne lava ke vete ange e kakai kotoa pē mei he ʻauhia tō ki heli. Kāinga, ʻoku ou fakaʻamu pē ki he meʻa kotoa pē, hūfia muʻa kimautolu kau faifekau. Moʻoni pē ko e folofola ʻa Sīsū ʻia Mātiu vahe 23 veesi 33. Ko mautolu e fuʻu kakai faingataʻa taha ke fakahaofi mei heli. Sio ki he kamata pē mei he palesiteni mo e kau taki ʻo e siasi. ʻOua te mou fakakaukau moutolu ʻotomētiki pē ʻa e ua taha ia ke moʻui taʻengata, mole ke mamaʻo. Mole ke mamaʻo. ʻOku fiemaʻu e taha kotoa pē ke fanauʻi foʻou, fakafoʻou ʻene moʻui, ke liukava ʻene moʻui ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko hono liukava ʻetau moʻui ʻatautolu ko e fuʻu māfimafi pē ʻo e ʻEiki. Māfimafi pē ʻo e ʻEiki ʻoku ne fai e liukava ʻetau ngaahi moʻui, kāinga. Pea ko ia pē ʻoku haʻu mo hono fuʻu ivi ʻo fakahaofi kitautolu pea te ne lava. Ko hono fakatauʻatāina ʻo Pita, naʻe fakatauʻatāina ʻa Pita ke ʻalu ki ha feituʻu ʻe taha. Tau ʻilo mei he ʻipiseli ʻa Pita, naʻe ʻalu ia ki he ngaahi feituʻu ʻo Ponitō mo Fefua, ʻo ne ʻalu ʻo malanga ʻaki e kosipeli he ngaahi feituʻu ko ia, pea tupu ai e ngaahi siasi ai, ʻa ia naʻe fai ki ai ʻene ongo ʻipiseli ʻe ua fakamuimui ko e 1 Pita mo 2 Pita. Ki he kakai ko ē naʻe ʻalu ʻa Pita ia ʻo ʻave e ongoongolelei ki ai. ʻOku ʻi ai e lau ʻa Tēvita, Saame 71, tuku pē muʻa au ʻOtua heʻeku moʻui, ʻeku ʻalu ki he motuʻa, ʻoua muʻa naʻa toʻo hoku ivi, kae ʻoua leva ke u fakamatala ʻa e lelei ʻo e ʻAfiona mo e fuʻu māfimafi mo e fakaofo ki he toʻu tangata ʻoku laka mai. ʻIo, pea ʻoku ʻikai ke lava ke te ʻalu ki ha kakai kehe, kamata pē ʻi ʻapi. Kamata pē ʻi ʻapi ʻo toki ʻi loto fale fakafāmili, hono talaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Lotu fakafāmili, ui mai e kiʻi fāmili, lau e folofola pea tau lotu. Kole ki he ʻOtua ke vete ange ʻetau ngaahi moʻui muʻa ʻaki e fuʻu māfimafi ko ē naʻe fakatauʻatāina ʻaki ʻa Pita. ʻE lava ʻe he ʻEiki, tau kole, ko e meʻa ko ē naʻa ne fai kia Pita he pilīsone ko eni, he pilīsone ko eni Selusalema, ke ne fai mo ia kiate kitautolu, hotau ngaahi loto fale, mo ʻetau ngaahi moʻui, hono vete ange kitautolu, koeʻuhi ke tau ʻalu mo e ongoongolelei ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ʻaho ni ʻa kāinga, ʻoku ʻikai ke kei ʻalu e kakai mo e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, koeʻuhi he ʻoku fehiʻanekina kitautolu ʻi heʻetau tuʻu he ongoongolelei ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Meʻa naʻa ku lave ki ai he kamataʻanga ʻetau polokalama, lahi ange pē ʻa ia ko e fakahōhōloto ʻai pē ke mālieʻia e kakai, lea pē ngaahi meʻa. Fanongo ki he ngaahi, ko e hā e ʻamanakiʻanga ʻo e Siasi Uēsiliana ki he taʻu ʻe 100 ka hoko mai. Ko e foki ki he Tohi Tapu. ʻOku ou ongoʻi ʻaupito ko e konifelenisi hono 100 eni, toe ʻomai ʻa e fuʻu kakai taʻetui ki he Tohi Tapu ke nau ō mai ʻo lea hotau siasi. Moʻoni pē folofola ia ʻa e Tuʻi, ʻoku mahuʻinga ki he kakai e Tohi Tapu, ko hono ʻuhinga e ngaahi māvahevahe ko eni fekauʻaki mo e mali tatau. Ko hono ʻuhinga he ʻoku kei mahuʻinga ki he kakai tui ki he Tohi Tapu. Pea ko e taʻu ʻe 100, pe ko e taʻu ʻe 200, 300 ʻo e siasi, ko e meʻa mahuʻinga ki he siasi ke kei tuʻu e folofola ʻa e ʻOtua. He kapau ʻe ʻikai ke tau tuʻu e folofola ʻa e ʻOtua, ʻe veteki, ʻe veuki. ʻE hangē pē hotau siasi, ko e siasi ko eni, ngaahi siasi ʻe fitu ko ē ʻo e tohi Fakahā. ʻOku ʻikai kinautolu he ʻaho ni, koeʻuhi naʻe ʻikai ke nau fakatomala kinautolu ʻi he tala ʻa e ʻEiki kiate kinautolu. ʻE vete ange kitautolu ke tau tuʻu mo e folofola ʻa e ʻOtua, neongo hono fakamamahiʻi kitautolu, tau tuʻu pē ai. Ko hono fakaʻosi leva, neongo e ngali tuʻumālie pea mo ivi lahi ʻa e kau fakatanga ko ē ki he kosipeli. Kae fakaʻauha pē ʻe he ʻOtua pea ʻe hoko pē mafola pē folofola ia. Veesi 20, veesi 18 ki he 25. Fanongo ki he talanoa. Pea ne ʻaho hake, ko e meʻa ngei ʻa e puputuʻu ʻa e kau tau, ʻoiauē, kuo hā ʻa Pita. Pea kuo kumi ʻa Hēlota kiate ia ʻo ʻikai ʻilo, naʻa ne ʻeke ʻa e kau leʻo, ʻo fekau ke taki atu ʻo tāmateʻi. Pea ne ʻalu hifo mei Siutea ki Sesalia ʻo nofo siʻi ai. Pea ko e taimi ko ia naʻe fai ai hano tuputāmaki ki he kakai ʻo Taia mo Saitoni, ka naʻa nau kautaha ʻo haʻu kiate ia pea nau fakalotoʻi ʻa Palasito, ko e tauhi ʻo e fale mohe ʻo e tuʻi, mo nau fotufotuaki ʻo nau kole ke fakalelei, koeʻuhi naʻe ʻikai ʻutungaki honau fonua mei he fonua ʻo e tuʻi. Pea hokosia e ʻaho naʻe kotofa, naʻe ʻi ai ʻe Hēlota ha kofu fakatuʻi ʻo ne nofo ʻi he taloni, ʻo ne fai ha fuʻu malanga kiate kinautolu ʻi he ʻao ʻo e kakai, pea kalanga ʻa e kakai, Ko e folofola ʻa ha ʻotua, ʻo ʻikai ko ha tangata. Pea teʻia leva ia ʻe he ʻāngelo ʻa e ʻEiki, ko e ʻinanga ʻo e ʻikai te ne tuku ʻa e kolōlia ki he ʻOtua, pea naʻe keina ia ʻe he ponu ʻo ne hala. Ka ko e folofola ʻa e ʻOtua naʻe tuputupu maʻu pē ʻo fakatokolahi. Pea ko Panepasa mo Saula naʻa na foki mei Selusalema ʻi he ʻosi ʻena fekau, ʻo na ʻave ʻa Sione ʻa ʻena hingoa ko Maʻake. ʻE folofola tonu ia ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, neongo ʻene ngali mafai lahi, ʻoku fuʻu mafai ʻo Hēlota, naʻa ne kumi e kau leʻo ko ē naʻe ʻikai ke nau lava leʻohi ʻa Pita, pea taki atu ʻo tāmateʻi. ʻOku maʻu mafai e fuʻu kakai ʻoku nau hanga fakatangaʻi e folofola. Pea neongo ʻene ngali fai tāpuekina ʻenau ngaahi meʻa, sio, naʻe ʻikai ʻutungaki e fonua ʻo Taia mo Saitoni mei he fonua ʻo e tuʻi ko eni ko Hēlota. Naʻe fakamonūʻia ʻe he ʻOtua ʻa e fonua ʻo Hēlota. Neongo ʻene ngali fakamonūʻia, neongo ʻene ngali tuʻumālie mo ʻene ngali mafai lahi. Ka koeʻuhi ko e faʻahinga kakai ko eni ʻoku nau tuʻu fehangahangai mo e folofola, ʻoku nau moʻui maʻa kinautolu pē. ʻOku ʻikai ko ʻenau moʻui nautolu maʻa e ʻOtua, ʻoku nau fai meʻa kotoa pē ʻe kinautolu, koeʻuhi pē ke ongo lelei pē kiate kinautolu, ʻoku nau fai meʻa kotoa pē maʻa kinautolu. Pea ʻoku ʻikai ke nau kumi kinautolu ke langilangiʻia e ʻOtua heʻenau ngaahi meʻa. Ko e meʻa naʻe hoko kia Hēlota. Ne lea, pea hanga ʻe he kakai ʻo fakamālōʻia ʻene fuʻu malanga, nau pehē ko e leʻo ʻo e ʻOtua. Pea ko e meʻa ʻe ʻikai te ne ʻange ʻa e kolōlia ki he ʻOtua. Naʻe teʻia ia. Pea hanga ʻe he ponu ʻo kai ia. Sio ko e meʻa, haʻu pē ʻuanga, ko e ʻuanga ni ko ē ʻoku tonu ke kai kitautolu heʻetau mate. Haʻu ia ʻo kai kitautolu heʻetau ngaahi moʻui. Pea talamai leva, folofola ʻa e ʻOtua naʻe tuputupu maʻu pē ia ʻo tokolahi. Pea teuteu ena ʻa Panepasa ia mo Saula ʻo na ʻave ʻa Sione. Te tau hoko atu ko ē ʻi he lēsoni ka hoko, mahino kiate kitautolu kuo ʻave e kosipeli ia ki māmani. Kāinga, neongo e ngali tuʻu moʻunga hotau kakai ko eni ʻoku nau fakatangaʻi e folofola, nau taʻofi kiate kitautolu, nau lea ʻaki e folofola, nau lauʻikoviʻi kitautolu. Neongo ʻenau ngali tuʻumālie, fakatuʻumālie kinautolu ʻe he ʻOtua. Ka ʻikai pē ke ola lelei, ʻe fakangata pē kinautolu ʻe he ʻOtua. Ko e folofola ko ē ʻoku tau lea ʻaki, ʻe tupu ia, ʻe mafola ia. Te ne fai pē ʻene fakamoʻui, he ko e folofola ia ʻa hotau ʻOtua moʻui. Pea ko e fakaʻamu, ke ʻoua te tau ilifia, te tau manavahē, ʻe fakailifia mai e ngaahi fuʻu mafai lalahi ko eni, siasi, mo e ngaahi mafai fakapolitikale, mo tuʻu ke taʻofi kitautolu, ko e folofola ʻoku ilifia e siasi ia ʻi māmani he mafai fakapolitikale, ko hono ʻuhinga ʻoku nau afe ai. Afe ʻo tali e ngaahi meʻa ko ē fakasōtoma. Pea ilifia e kau faifekau ʻi loto siasi, ko e ngaahi fuʻu mafai ko ē ʻo e kau taki ʻo e siasi, ʻoku ʻikai ke nau lea kinautolu e folofola ʻa e ʻOtua ki he siasi. ʻIkai ke tau lea, ʻikai ke tau foʻi kitautolu. Tau tuʻu pē tautolu folofola ʻa e ʻOtua, lea ki he folofola ʻa e ʻOtua, ko e folofola ʻe tupu. Ko e folofola ʻoku ʻikai hano ivi. Ko e kakai kātoa ko eni, ʻe ʻosi pē kinautolu. Naʻa mo au ʻe ʻosi pē. Folofola ʻa e ʻOtua, ʻe tuputupu maʻu pē ia ʻo fakatokolahi. Koeʻuhi ko e folofola moʻui ia, fakaʻamu ʻa e ʻOtua ki māmani, ke tau haʻu ʻo fanongo ki he folofola ko eni pea tau tafoki ʻo tui kiate ia. Tau maʻu e moʻui taʻengata ʻi hono huafa. ʻEiki, mau kole ke pehē muʻa siʻemau ngaahi moʻui ʻa e fonua ni. Fakatafoki muʻa kimautolu, veteange kimautolu hangē ko Pita, ʻomai ke mau falala kiate koe ʻa e siasi, mau lotu hūfia. Koeʻuhi ko e ngaahi fakatanga ko eni ʻoku fai kiate kimautolu, mau tuʻu he folofola ʻa e ʻAfiona, ʻEiki. Neongo hono fakamamahi, ʻikai ke te mau ilifia, he ko hono ola ʻoku mau ʻilo. Neongo ʻene ngali mafai lahi, neongo ʻene ngali tuʻumālie, kae fakangata pē, tuʻusi hifo pē ʻe he ʻAfiona. Ko e meʻa ʻoku tala kiate kimautolu e folofola, ko e folofola ʻoku mau lea ʻaki, ko e folofola ʻe tupu, ko e folofola ʻe mafola, te ne fai hoʻo fakamoʻui ʻi māmani. Ko ia ʻoku mau kole, fakalototoʻaʻi kimautolu, fakalotolahiʻi kimautolu, mau tuʻu he folofola ko ia ʻoku lea ʻaki, ke ʻoua naʻa mau foʻi pē te mau hala. Tāpuekina muʻa homau fonua, Tama Tuʻi ʻe Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, mo e Fale ʻo Tupou. Fakamoʻui muʻa kinautolu ʻOtua ʻaki hoʻo folofola. Kae ʻumaʻā e ʻEiki Palēmia, Huʻakavameiliku, mo e Kapineti, kau taki puleʻanga, ʻoange ha loto ʻapasia ʻo e loto māfimafi, fai ʻaki ʻenau ngāue hono tataki homau fonua. Kau taki lotu kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili ʻo e fonua ni. ʻEiki ē, fakatafoki muʻa kimautolu pea ke veteange muʻa kimautolu ʻaki ho māfimafi mei he haʻi ʻa e angahala. Koeʻuhi ke mau tuʻu he fuʻu māfimafi ʻa e ʻAfiona, talaki ʻaki e folofola he ngaahi feituʻu kotoa pē ʻoku mau ʻalu ai, ʻo fai taʻemālūʻia, taʻemanavahē, heʻemau ʻilo ʻoku kau ʻa e ʻAfiona mo kimautolu. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kāinga, ʻoku tau fakamālō lahi kia Katalina Tohi, fakataha polokalama ni, ʻo faingamālie e fale ni. Fakamanatu pē ʻetau ʻōlita fakafāmili, meʻa naʻa tau lave ki ai he polokalama. Kamata e ʻevangeliō ai, fakalotuʻi ho kiʻi fāmili, fānau mo e makapuna, ʻe koe fineʻeiki mo e tangataʻeiki. ʻOua ʻe vave ke ō ʻai faikava mo e ngaahi meʻa pehē. Vave ke fai hono fakalotuʻi siʻotau kakai. Pea ʻikai ngata ai, lau ha vahe ʻe fā ʻo e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē ke ʻosi. Koeʻuhi, ʻosi e Tohi Tapu ʻo lau he taʻu kotoa pē ke ke ʻilo e ʻOtua ko eni ʻoku tau lotu ki ai. He kuo lahi e tauhi ʻaitoli he ʻaho ni. Takitaha fatu pē hono kiʻi ʻotua, hono Sihova, ʻi hono laumālie mo hono loto ke lotu ki ai, ko e ʻOtua ia e Tohi Tapu. Ko e ʻOtua ko e Tohi Tapu, ko ʻene ngaahi fiemaʻu, hono finangalo kiate kitautolu. Ko e ʻOtua ʻoku totonu ke tau ʻilo ki ai, pea tau kole ki he ʻOtua ke fakavaivaiʻi kitautolu ke fai hono finangalo he ʻaho kotoa pē. Ko e ngaahi angahala e moʻui, tafoki leva, vete ia ki he ʻOtua. Tau fakamālō ki he ʻOtua ʻetau aʻusia ʻuluaki Sāpate māhina hono fitu eni ʻetau fononga. Fakafetaʻi kei tuku taimi ʻa e ʻOtua maʻatautolu. Talamonū atu ki he ngaahi feingaʻanga ngāue kotoa pē, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.